Саб, саргьы сцоит уара уахьцо. Ушԥацо? Уҵарахьы? Дида, хаас иазҟалазеи? Ҭанас, уара уқәра маҷуп, уззышьҭоу. Уа, саб. Саб, саргьы сцоит еибашьра. Ари ақәыргыламҭа иаҳәоу рацәоуп. Уи унарбоит аԥсуа жәлар зынӡа ишазыԥшымыз аибашьра алагара. Ҭаацәацыԥхьаӡа рзы ари ажәабжь ахлымӡаах иаҩызахеит. Уи иалахәыз аҵаҩцәа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьратәы аҭоурых аҟынтәи ауп ишырдыруа. Дара иахьа рыԥсадгьыл иазыгәдууны иҟазҵаз ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирзықәԥоз аибашьцәа роуп. Абраҟа сыжәлар нага нхоит, ҳазшаз Анцәа зегь ихьӡ ҳҳәоит. Ҵасла, қьабзла ҳбрақьаҭуп, ажәлар разқәа рзы ҳраҳаҭуп. Аԥсны афырхаҵаратә мҩа иалахәын ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи ашкол хәыҷқәа. Араҟа иаарԥшуа ахҭысқәа зыдҳәалоу Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра атемоуп. Аҭоурыхтә хҭысқәа рыҿиашьа аарԥшуп аҵаҩцәа иаздырхиаз ақәыргыламҭақәа рҿы. Гәдоуҭа араион аҵаҩцәа ҩ-қәыргыламҭак аус рыдырулеит. Урҭ руаӡәык, Аҳмаҭ Лакрба, иаҳзеиҭеиҳәеит рҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуаз. Иара иазгәеиҭеит иҩызцәеи иареи асценахь ацәырҵра ишацәымшәоз. Аҳаҳаи, сашьцәа, шәаԥсыуами, шәара шәхала шәыҟам, ҳара ҳшәывагылоуп, шәгәы кышәмыжьын. Кавказ алахьынҵа иазхәыцуа шәыцхырааразы амҩа иқәлоит. Сҩызцәа, акыр шықәса ҳабацәа, урҭ рабацәа, рыԥсадгьыл рхы ақәҵан, ирыхьчон, иҭахон, ахьӡи ахьымӡӷи рзы. Урҭ рхәышҭаарақәа ампыҵахоит имаҷ инармыжьт. Иахьа раԥхьатәи асценка иҳақәгылоит, аибашьра изку асценкоуп уи. Раԥхьаӡа аԥсуа аҷкәынцәа аибашьра шалагаз ираҳаз, иахьеицәажәоз, нас асценкаҿы адоброволец ҳәа зырҳәоз хатәгәаԥхарала иааз, ргәы шьҭыхны ицны аибашьраҿ ицо. Араҟа иалахәуп ԥшьҩык аҷкәынцәа, ҩыџьа аӡӷабцәа. Уи аамышьҭахь нас даҽа сценкакгьы ҳақәгылоуп. Викториа Кәарҷиаԥҳа лакәзар, лгәы хыҭ-хыҭуа асценахь ацәырҵра дазыԥшын. Лара Тҟәарчал араион ахьӡала иқәгылоу аҵаҩцәа дыруаӡәкуп. Викториа илҳәеит, иаздырхиаз ақәыргыламҭа алҵшәа бзиа иурц азы, ааԥсарак ҟамҵакәа, лҩызцәеи лырҵаҩцәеи аус шадырулоз. Дақәгәыӷуан асценаҿы рхы бзианы иаадырԥшып ҳәа. Даара исгәаԥхоит, убри ҳкомандагьы даара илахҿыху, абрахь ҳанааиуа, ҳаигәырӷьаны ҳааиуеит, избанзар, абас ҳанааиуа ирацәаӡам, аха уигьы даара ибзиоуп, убри азыҳәан даара исгәаԥхо. Аҽазыҟаҵара ыҟан ашкол аҿы, ҳара ҳаибабон, аурокқәа рышьҭахь ҳаанкылон, арепетициақәа рацәаны иҳаман, абри алҵшәа бзиа ҳалоурц. Аибашьра иалиааз асалам шәҟәқәа, ажәеинраалақәа, ашәақәа, аҭоурыхтә хҭысқәа, абарҭ зегьы убарҭан Ражден Гәымба ихьӡ зху афилармониа асценаҿы. Раионцыԥхьаӡа ирыдын Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра периодла еихшаны ахәаԥшцәа дырбара. Ҳара, хаҭала Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ, ҳазааҭгылоит ҳара ҳраион иадҳәалоу аҭоурых, хаҭала Лаҭатәи атрагедиа. Аиашазы, иара ахаҭа аҭоурых ихьанҭоуп, иуадаҩуп, иаҳараӡакы Лаҭатәи атрагедиа ахәыҷқәа рҟынӡа уи аҭоурых рызнаганы, дара инарыгӡо ароль еилыркаарц азыҳәаны, ирзеиҭаҳәатәын, идырбатәын, идеилыркаатәын. Нас, хымԥада, уи ахәыҷы инаркны аду рҟынӡа Лаҭатәи атрагедиа ззеилымкаауа, нас, егьа дхәыҷызаргьы, ҭоурыхла идыруеит аиҳабацәа рҟынтәи, нас, авидеонҵамҭақәа инадыркны. Убри азыҳәаны, нас, ахәыҷқәа еилыркаауеит иаадырԥшуа ахҭыс шгәыҭшьааго, убри азы иахьынӡарылшо, егьырҭ цәахьанҭазаргьы инарыгӡоит. Ақәгылараҿы иара Лаҭатәи атрагедиа иадҳәаланы ажәеинраалақәа ирыԥхьоит, иара сценарила ишьақәгылоуп. Аибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны аҳәынҭқарра азхаҵара 15 шықәса ахыҵреи ирызкны ашкол хәыҷқәа алархәны аиԥыларақәа, аицлабрақәа мҩаԥнагоит Аԥсны аҵара аминистрра. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ауп аҵаҩцәа злахәыз арҭ ақәгыларақәа шеиҿкаазгьы. Аџьынџьтәылатә еибашьра, Аџьынџьтәылатә еибашьра ҳара хаан иаҳхамышҭуа, ҳара ҳзы имӷьу хроуп азыҳәан, ҳәарада, абарҭ иҟаҳҵо зегьы аус нагӡатәқәа зегьы хықәкыс хадас ирымоуп. Абарҭ иааиҵагылоу абиԥара ахаан ирхамышҭуа ҳҵеицәа ишкарҭәаз ахақәиҭреи аиааиреи ршьацқьа. Аԥсны ашкол хәыҷқәа рықәгылара ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәеи аибашьра аветеранцәеи ирызкын. Дара аҭоурых абӷьыцқәа еихыршәшәо иазааҭгылеит ҳфырхацәа знысыз амҩа. Аҵыхәтәаны зҽалызкааз аҵаҩцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.